Nyoe amburadul masalah. Man pakriban khalifah, nyan keuh nyoe taboh nan beuna nan droe teuh. Sabab surat saban mandum, surat tanpa nama. Jok teupeundapat lé ureuëng. Na ureuëng nyang berpendapat, "Khalifah, wahai Umar, izin bak ulôn tuan, lôn na saran lé. Meunyoe taneuk boh thon barô geutanyoe, taneuk boh thon geutanyoe thon ureuëng Islam, lôn na peundapat taboh nan thon barô geutanyoe, taboh nan thon geutanyoe, lôn, taboh mantong thon nuzul Quran." Karena Islam geumulai lheueh geuangkat Nabi Muhammad lé Allah menjadi rasul. Berarti tamulai nyan beurangkajan. Nyang jelas, meunyoe teukeudi pajan tamulai, lôn meunyoe bak lôn, taboh nan dengan tahun nuzul Quran. Karena pedoman geutanyoe ureuëng Islam adalah Al-Quran. Meunyoe peundapat, teungku, hebat-hebat that. Na nyang peugah bék thon nyan, geukheun lé ureuëng laén. Bak lôn khalifah nyoe teungoh saring-saring peundapat, lôn na peundapat bacut. Meunyoe bak lôn tanyong, lôn memberi pendapat, taboh thon Islam adalah thon Mi'raj. Karena kejadian yang paling besar yang terjadi di ateueh permukaan dunia nyoe dan hana bak ureuëng laén, watée tapeugah Isra Mi'raj, nyan langsung tertuju kepada Nabi geutanyoe. Na nyang peugah kon thon nyan. Bantahan na. Dudoe tertolak, tertolak, tertolak. Kheun Saidina Umar, "Bak lôn na peundapat saboh. Meunyoe na teurimong lé ureuëng droeneuh, alhamdulillah, meunyoe hana juga tamita peundapat laén. Nyang penting bék na dawa-dawa, beuna keusimpulan. Meunyoe bak lôn, taboh thon geutanyoe, taboh nama tahun Islam adalah tahun Hijriah." Tahu. Pakon geutanyong lé ureuëng, Saidina Ali nyang tanyong, awak laén han jibantah. Dan kon geubli lé Saidina Umar, kon lagée rapat geutanyong meulasah. Nyang meuh hana paih ureuëng peugah keu demi. Ha. Pakon nyan alasan, wahai khalifah? Meunoe. Uroe nyoe Islam berkembang, Islam berjalan lagée keadaan uroe nyoe. Terjadi jih setelah tanyoe hijrah. Setelah Nabi geupakat jak geutanyoe teubiet dari Makkah trok keunoe Madinah, dari sinoe keuh bangkit phon Islam. Maka tapeugét phon harus ada kebangkitan dari saat, dari masa ke masa, geutanyoe harus bangkit dan lebih maju. Maju Islam lé hijrah. Tacok sampeuna, meunyoe kheun ureuëng tanyoe cok tafaui. Tacok tafaui bak beurangkat phon, maka taboh thon Islam, thon hijrah. Mandum ureuëng setuju, ka pakat. Geutanyong lé ureuëng, ka jeuet nyan nan ju keudeh ka ramé-ramé peugah ka jeuet. Teuma pajan tamulai? Geuseuôt lé Saidina Umar lom, tamulai bak lagée geumulai lé Allah. Artinya, adadul bulan dalam setahun, dalam sithon na 12 buleuen. Syahrul ma'dudat, ka meuteuntée buleuen di sisi Allah. Allah neumulai bulan pertama dengan Muharram, bulan kedua dengan Safar, dan hingga dengan putranan Zulhijjah, maka geutanyoe pih tamulai ju dari buleuen Muharram. Namanya hijrah. Yang berbeda bak nama, meunyoe pakat tuka buleuen, hana pakat. Ha, maksud teukeudi ya pakai, ha, buleuen sa na nih kon Muharram, Zulhijjah, buleuen keudua Ramadhan, buleuen keulhée, ha, Syawal, buleuen keupeuet Zulkaadah, nyan hana pakat. Nyang geumusyawarah lé ureuëng nyoe cuman nama. Buleuen ka beureh, ka lheueh perjalanan menetapkan 1 Muharram adalah tahun baru Islam. Nyang peureulée tanyoe peugah bacut treuk, sigohlom trok bak Asyura. Pakon terjadi hijrah dan apa makna daripada hijrah, dan sebenarnya hijrah nyoe dari pajan ka na? Meunyoe nyan tatanyong, nyoe keu taulang, keu tapeugah bak aneuk teuh, nyang phon lakukan hijrah dalam dunia nyoe di ateueh peurintah Allah, nyang pertama melakukan hijrah adalah Nabi Adam. Nabi Adam neumé lé Allah Taala, perjalanan Nabi Adam dari syurga neumé keunoe donya. Nah, pertanyaan, man meunyoe teukeudi lebih baik. Berpindah dari tempat yang hana gét kepada yang lebih gét. Soe gét syeuruga deungon donya? Jawaban jih gét syeuruga. Meunyoe gét syeuruga, pakon Nabi Adam geupinah lé Allah daripada syeuruga keunoe donya? Nyan tanyoe, meunyoe tanyoe peugah gét syeuruga deungon neuraka. Adak bak Nabi Adam gét syeuruga deungon donya. Pakon man Nabi Adam geujak u donya? Kebaikan itu ada di sisi Allah, nyang neupeugah lé Allah Taala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Maksud Allah, tujuan, hikmah Allah Taala neumé Nabi Adam keunoe, karena Allah ka lheueh awai neumeujanji, ipatéh lé makhluk han ngon ipatéh ngon han ipatéh, Allah ka lheueh neupeugah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn keuneuk peuna manusia, lôn keuneuk peuna khalifah di ateueh peurmukaan dunia. Nabi Adam watée ka trok keunoe u donya, hana berbicara lé gobnyan idéh dalam syeuruga. Cuman pajan geuwoe sagai watée nyan nyang geuteumanyong lé Nabi Adam, "Lôn, ya Allah, neujok tugaih keunoe u donya." Nabi Adam geujak u donya geujak jalani peurintah Allah. Göt, Teungku. Nyang peugah hana göt donya, kana ureuëng saboh macam udeb. Ureuëng tajak hampah deh. Bah nyang taduek hana soe meu teuh, nyan brigén teuh. Na muphom Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, na meudeh ka mangat taéh-éh sidroe dalam syeuruga. Soe peugah mangat éh deh? Nan teupeue droeneuh, meunyoe hana trok Nabi Adam keunoe u donya, bék ilée tapeugah geutanyoe, meumasyik geutanyoe that. Meunyoe hana trok Nabi Adam u donya, hana meutamah manusia. Sabab nyang na geuidhin meuaneuk lé Allah Taala lam donya, idéh lam syeuruga hana. Nyan ureuëng ka salah peugah, dan ata nyan ka lheueh geukheun lé Nabi Musa jameun. Watée meurumpok ruh Nabi Musa deungon ruh Nabi Adam, kheun ruh Nabi Musa. Na muphom buah nyan, Adam, tok gara-gara droen pajoh boh khuldi, kée rhah meurumpok krueng ipicor lé Fir'aun. Nyang geumayang dua geukheun lé Nabi Adam, bukan teupeue ka hasab. Hai Musa, bék kapeusalah lôn. Hai kiban kon salah droen, kan ka lheueh geupeugah lé Allah Taala han geubi pajoh, keupeue that na karah. Na meudeh, kan hana jrah teuh-teuh malam bék talingkeue laôt, alah item beukah ie. Jeuet jalan, meuhana kan lham teumandum nyan. Nyan meuh bahasa tanyoe lah, walaupun nyang geupeugah lé ureuëng nyan kon lagée meunan, tapi nyang geupeugah nyan, até geupeugah kisah lam kitab agak-agak lucu, bersenda. Nabi Adam pun, Nabi Musa pih hana geuteupeue. Neupeugah lé Nabi Adam, "Hai Musa, ketahui olehmu, sigohlom Allah geupeuna lôn dalam syeuruga, Allah leubeh duluan meutakdirkan lôn watée ka na dalam syeuruga, payah lôn pajoh boh khuldi. Bak tuboh lôn han geubi pajoh, bak nyawöng lôn ka lheueh geuteukeudi pajoh." Kiban peugah. Ka peusalah lôn ngon droe. Han peugah meunan. Artinya, nyan haba lagée meunan, kalau sesuai, iya. Tapi menyalahkan Nabi murtad, Teungku. Bék mayang-mayang nyan. Nyang hana geubi mayang, bék mayang. Nabi Adam ka trok keunoe donya. Peue tugaih Nabi Adam? Khalifah. Dan aneuk cucoe Nabi Adam neuangkée, neuakui lé Allah menjadi khalifah. Soe lé khalifah nyan? Nabi neujaweueb, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Beurangkasoe mantong nyang tem peujak amar ma'ruf nahi mungkar, ubé-bé mampu tapeubuet. Nyoe geutanyoe mandum khalifah. Peue tugaih geutanyoe? Beurangkasoe mantong nyang tem lakukan amar ma'ruf nahi mungkar, maka kamu itu khalifah Allah. Wa anta khalifah Rasulillah, kamu itu adalah khalifah Rasulillah. Pemimpin nyang neuangkat lé Allah, pemimpin nyang neuangkat lé Rasulullah, dan kita ini adalah penjaga yang menjaga kitabullah. Sidroe ayah nyan khalifah bagi anggota keluarga. Pak keuchik lam gampông, droeneuh i diangkat hana diangkat, Allah ka neuangkat droeneuh. Syariat ka geuakui droeneuh. Droeneuh adalah penanggung jawab berjalannya amar ma'ruf nahi mungkar di dalam gampông nyoe. Meunan cit tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat. Nyan tanyoe pembantu, bék takhianat. Allah neupeugah, "La takhunu 'alallah." Jangan kamu khianati amanah. Baik amanah lôn neupeugah lé Allah. Wala 'ala, la takhunu takhunu 'alallah wa la 'ala Rasulillah." Bék gata khianat Nabi lôn, wala takhunu 'ala amanatikum, dan bék takhianat amanah nyang na bak gata pribadi-pribadi. Wa antum ta'lamun, nyang bék pura-pura hana teupeue neupeugah lé Allah. Maka geutanyoe na tugaih maséng-maséng. Tanyoe nyang lajang-lajang, para pemuda dan gadis remaja, kita tidak ada keluarga, tapi kita punya anggota. Kullukum ra'in. Pemimpin geutanyoe até pai dalam, maka meunyoe até nyoe rusak, akan rusak kehidupan. Meukiban cara ngat göt tanya nyan, neupeugah tanyoe wajéb beujihad, neupeugah lé para imam-imam, neupeugah lé ureuëng alim-alim, dan nyan saran daripada Al-Quran, saran daripada Rasulullah, nyang neupeurintah lé Allah, neupeurintah lé Nabi, dudoe neuteurjeumah lé para ulama-ulama, termasuk nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali, kita diwajibkan untuk berjihad siang dan malam. Memerangi kebodohan adalah jihad. Dasar geutanyoe brok akhlak, brok akai. Roh tajak kheun keu ureuëng barang-barang kapeue. Ureuëng jéh ikheun keu geutanyoe, beudôh geutanyoe balah kheun. Ureuëng jéh difitnah geutanyoe, beudôh geutanyoe mita ngon balah fitnah. Nyan sama-sama mencampakkan diri dalam kehancuran. Watée tameudawa sabe-sabe Islam, nyang reuloh kon geutanyoe ureuëng meudawa, Teungku. Nyang rusak adalah agama. Nilai agama nyoe nyang hilang. Tugaih geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe, nyoe ka thon barô lom, Teungku. Bék lé tameudawa, bék tieb thon geutanyoe tamah dawa barô. Seubarô thon seubarô dawa, seubarô thon seubarô peuke. Kiban lé cara tapeumiké nyoe? Toh ayat, toh hadis, neuci peuleumah sikrek nyang geuyue peuke sabe keudroe-droe teuh. Tapi meunyoe geuyue pake ngon kafé, na ayat. Meunyoe neulakée tabuka Quran nyoe. Nyan deuh teujadi peujanjian jameun peurdamaian, Allah langsong neubri maklumat. Muhammad, nyan awaknyan ka ipeugét peurdamaian kan? Ka, ya Allah. Beurangkajan dilawan peurdamaian, balah Muhammad. Iprang gata, balah prang. Ipoh gata, balah poh. Ipoh ureuëng gata, balah poh. Dicok hareuta gata, balah cok. Nyang peunteng deungon keuadilan. Rupanya ujong-ujong jih hanjeuet leubeh-leubeh buet jih. Hai, tanyoe keu tiga teuna, tanyoe 14 goe teuna jih. Ha. Kumpul le that teuna jih. Até teuna-teuna ukeue kalau teuna ureuëng nyoe, nak balah lé teupeugah. Oh, biasa. Nyan ata nyang ikheun lé lidah keu gob, ata nyang teubiet inoe. Meunyoe até brok, nyan lidah nyan akan brok cit. Karena tidak ada apapun dalam pembicaraan dan sikap perbuatan meunyoe hana dasar dari até. Kadang-kadang até tanyoe hana brok lagée nyan, tetapi nafsu, amarah dan syaitan selalu berusaha untuk dipancing-pancing masalah. Iblih, nafsu, dan makhluk-makhluk yang hana setuju dengan agama, donya yang memang sifat jih duniawi, dia ingin menghalalkan segala cara. Bék tapeudeh. Neupeugah, "I'lam anna kullal insani jahilun bi uyubin nafsi." Ketahui olehmu bahwa sesungguh tiap-tiap manusia itu, bahwa sesungguh tiap-tiap manusia yang jahil, dia itu kekurangan pada dirinya. Kekurangan tanyoe nyang paleng rayeuk bukan hana tamuphom ileumé agama, nyan inan kureueng geutanyoe. Meunyoe dasar geutanyoe geucipta lé Allah Taala hana kureueng. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Makhluk terindah yang Allah Taala ciptakan manusia. Kapan manusia itu indah? Di saat dia memungsikan akal pikiran dan dia bisa mengontrol nafsunya. Watée tanyoe hana terkontrol pikiran, watée geutanyoe hana terkontrol akhlak, watée hilang kehidupan geutanyoe deungon nilai-nilai syariat, maka ahsani taqwim nyan, summa radadnahu ila asfala safilin. Neupeugah lé Allah, meunyoe droe keu manusia nyang ka kubi akai, kubi até, nyang ata nyan berfungsi untuk taseumiké deungon jalur agama, beuna ileumé, han ka tem peuguna, maka martabat gata leubeh rendah daripada binatang. Keunan ureuëng kheun lam gampông, lagée bui ka peugöt droe. Kon bui, Teungku, lagée. Tapi cukup bahaya. Meunyoe bui hana bahaya, meunyoe lagée bui nyang brat. Bui lheueh na pageue, hai, meunyoe na beuton, di ijah laén. Ureuëng dimita palée, iphok. Cukup bahaya meunyoe iduek akai bui bak ureueng. Bui brok ka wajar, memang jih brok. Tapi bui hana carông, bangai jih. Ét na ukuran bui, nyang ka ét bui. Meunyoe meukaleueng ikeue hana itanyong teuboh, pajoh-pajoh, nyan bui. Tapi lé ureueng nyang iduek akhlak bui, nyang gobnyan lheueh geutanyong teupo, ka meupo-po, hanjeuet geucok ureueng nyan, geucok singoh. Hanjeuet geucok keudroe, geucok bagoe, péng leleh nyan. Nyan gara-gara akhlak, akhlak nyang teucela. Akhlak nyang salah. Maka ata nyan neukheun. Maka apabila ditem muprang, item prang nafsu lé manusia nyang beriman, ditem tinggai buet maksiet, sekurang-kurang memerangi nafsu, jangan ikuti permintaan nafsu untuk berbuat maksiat. Nyan ka taprang jih. Ipakat meuupat, ipakat fitnah, ipakat namimah, han tatem, nyan ka göt. Maka melalui deungon thon barô kali nyoe, taci hijrah maséng-maséng geutanyoe kepada arah nyang leubeh baik. Nyang melakukan hijrah pertama Nabi Adam. Selanjutnya geuhijrah Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, sampai trok bak Nabi Muhammad nyang terhafal bak geutanyoe. Nabi Idris juga neuhijrah. Satu Adam, dua Idris. Bak masa Nabi Adam na kon rasul, na meutamah aneuk-aneuk Nabi Adam, nyan nabi-nabi dum, lagèe Nabi Syis dan lain sebagainya. Nabi Idris gobnyan hijrah. Ho neuhijrah Nabi Idris? Uroe nyoe gobnyan ipat bak langèt. Bak langèt keupeuet? Nabi Idris bak langèt keupeuet. Pakon gobnyan idéh bak langèt keupeuet? Karena bak saboh uroe lagèe tateupeue dalam sejarah, taulang keu sebab musabab hijrah. Ha, hijrah nyang na bak Nabi Idris. Bak saboh uroe Nabi Idris meurumpok ngon Malik Maut. Malik Maut teungoh geuwèt-wèt lam rumoh. Nabi Idris teungoh geucop-cop. Sabab manusia nyang phôn geubri ileumèe lé Allah Taala cop pakaian dari kulét-kulét kayèe, Nabi Idris. Manusia nyang cerdik. Makhluk pertama nyang tahu cara menjahit, peugöt jarum, peugöt taloe untuk ceumencop, bak Nabi Idris geuilham lé Allah. Jadi teungoh geuceumencop-ceumencop nyan, sigohlom trok malaikat, sigohlom trok Malik Maut, ka lheueh trok Iblih baroe. Iblih jak tanyong bak Nabi Idris. "Peugah-peugah Idris." "Buta kah? Hana ka eu dong kuceumencop." Hana tayue karat bila Iblih ngon Nabi Idris, jiteupeue geuteupeue ai. Mak ié galak, ié peukaru-peukaru keudroe, ié goda, han, teuh ié goda. Peugah-peugah, "Buta kah dong kuceumencop hana ka eu." Kah nyang kutanyong ka bungèh. Kon bungèh, ikah di lagèe tahu. Ha. Oh, kajak peugah engkau-engkau kajak buet droe keu keudeh jua. Watèe nyan ureueng hana ramé-ramé that anggô. Ha, pane na ramé-ramé that, ramé nyoe. Nyang keujeuet nyoe, lheueh nyoe hana turi lé nyang toh ngon Iblih. Sabab ka ramé-ramé. Watèe nyan meuri ju nyang Iblih, Iblih ju. Ha? Ka. Ikheun lé Iblih. Hai. Kuteumanyong sikrek bak droe keu jeuet. Kupeue ka teumé, ka teumanyong bak lôn. Hai kuteumanyong toh, bèk jeuet. Kam nyang ka teumanyong buet nyang kubri buet jeuet. Tapi bèk kajak peubuet lôn. Lôn na buet tu. Meunoe kheun lé Iblih. Icok treuk boh manok saboh, boh manok cèng. Ha, sabab boh manok jameun ka ubé-bé boh gajah. Ha, boh manok dari jameun hana raya, jih bèk na pike, boh manok jameun ubé-bé, ha, ubé-bé tamèh. Ha, manok jih dari jameun-jameun cèng ubé manok jih. Cok boh manok lé Iblih keu. Meuseue, nyoe meuseue Idris. Nyan na geuteukeudi ata nyan dalam kitab Kifayatul Awam. Nyan haba nyan na geuceurita, kisah nyoe geuceurita dalam kitab Kifayatul Awam dan kitab-kitab tauhid nyang laén bak masalah kudrah iradah Allah Taala. Nyang keujeuet ata nyan berlaku dari jameun sama. Agama hana meuubah-ubah ngu. Cuman perubahan nyang neupeugét lé Allah Taala, neusesuaikan lé Allah Taala, neupeusempurna bandum bacut-bacut neupeusempurna lé Allah, sempurna total watèe bak peujuangan Nabi Muhammad. Kheun Iblih, nyoe kon nyoe boh manok, nyoe ka peugah boh iték. Manok. Kutanyong bak droe keu Idris, teukeudi donya nyoe geupeutamong lé Allah Taala. Teukeudi lam saruek boh manok nyoe, Allah Taala geupeutamong, geucok gajah geupeutamong dalam saruek boh manok nyoe. Ék lôt. Gajah buah. Hai gajah. Hana ka teubi gajah hai kah? Allah Taala kon kudrah, nya. Meunyoe Allah Taala kudrah, geucok gajah, geuteukeudi lé Allah deungon kudrah iradah, geuteukeudi deungon takdir Allah, neukeuheundak, neupeukeut, neulakukan deungon kudrah Allah, ék mampu Allah Taala geucok gajah geupeutamong lam sarok meunan? Apakah hana mampu? Geutanyong lé Nabi Idris, apakah hana mampu? Nya, meunyoe kapeugah kiban cara hana mampu, ilôn pun tanyong bak droe keuh, kiban cara geupeutamong. Ubé na. Gajah ubé na sarok manoe, kiban cara geupeutaklok kudrah ngon lé gajah. Geujaweueb lé Nabi Idris, "Nyan hana akai kah? Peue ka susah that, geupeubuet gajah beuraya sarok manoe. Geupeugah gajah ubé sidom, na beuralée até ubé beuneung." Mah jeuet ngon Allah Taala. Kon gajah nyan nyang maksud lôn, gajah nyang kana. Gajah ubé gajah nyang kana, ék lôt lam sarok manoe nyoe? Lôt. Kiban cara lôt, na cara bak droe keu Allah, ataupun geupeugah sarok manoe leubeh raya bak gajah. Nyan geuhaba bunoe sit. Jadi kah kajak keunoe peue nyang mita paké ngon lôn, peue maksud kah? Hai kuat tanyong, kah ka nabi, kah ka rasul. Mak anjir kutanyong, hai jeuet, oh bacut treuk. Teukeudi nyoe ka jeuet hi gajah nyoe lôt. Na cara bak Allah geupeubuet gajah, geupeurayeuk sarok boh manoe, ataupun geupeucép gajah ubé sidom geupeutamong lam sarok boh manoe. Ka beureh. Man meunyoe teukeudi donya nyoe geupeutamong lam sarok boh manoe nyoe, ék lôt. Nyoe ubé sarok boh manoe bak jaroe lôn. Geucok donya nyoe bandum lé Allah Taala, tanyoe-tanyoe bandua teugeupasok lam sarok boh manoe, ék lôt. Hana geujaweueb lé, geucok jaroe geutoe bak meutai. Ha, geusuet nyang bak geuceumencop nyan, mak geugleng bak meutai. Ka peureubut lôn peupaleuet keu ndreuk. Lheueh nyan Iblih, nyang keujeuet Iblih meunoe, lheueh keujadian-keujadian nyan, hana jimeuhabéh-habéh that ngon nabi-nabi nyoe. Iteupeue lé Iblih bak rasul nyoe na mukjizat keukuatan nyang luar biasa, nyang hana mampu dipeungaruhi jih. Meulikot lheueh nyan geujak malée mawöt. Hai treb-treb keumudian meurumpok ngon malée mawöt, Nabi Idris ka treb tinggai lam donya ka ratusan tahun. Tanyong lé Nabi Idris, "Ho ka, ho neujak?" Malaikat, "Hai kuah wét-wét." "Soe na seutôt?" "Na kuah seutôt." "Jeuet peugah rahsia Allah." "Jeuet peugah, na kuah peugah bak gob." "Han jeuet, adak barangkasoe pih han jeuet, nyoe rahsia Allah Taala, han jeuet kupeugah lôn." "Boh ka, nyoe hana tapeugah rahsia gob, nyoe rahsia lôn." "Peue rahsia droeneuh?" "Lôn pajan meuninggai." Hai, di droe deh. Bék nyan neujaweueb, kutanyong pajan. Meunyo trok watée peue droe na peugah di teungoh kupreh watée nyan. Oh, han jeuet, meuhana hana trok watée. Até trok watée cit, meunoe dah. Nyoe uroe nyoe, lôn na permintaan, nyoe dua teuh. Antara droe ngon lôn. Kiban maksud droe keuh? Meunoe. Na sakét tarék nyawöng nyan? Oh. Hai nyang kakak, na nyang sakét, na hana that. Teuma kiban hi ureuëng makhluk nyan tem tarék nyawöng, macam-macam. Teukeudi kuyue tarék nyawöng lôn siat keuneuk rasa kiban sakét jeuet. Idris, bék kamaya. Nyoe meunyoe bit kutarék na ka teungoh keujadian, payah gleng tenda ikeue rumoh keuh. Hai meunyoe teukeudi trok malée mawöt kan payah gleng tenda ikeue rumoh, walaupun uroe nyoe hana tenda. Mek kayak karat nyoe kan buet minta, kan buet maya nyoe. Nyoe kan teh-teh nyoe. Hana peue. Ilam ka kupeuidit. Nyoe dua teuh. Eunteuk, watée trok watée biet-biet, biet-biet. Nyoe pura-pura ilée. Hai Idris, kon nyan bék pura-pura hana maté, pura-pura até maté nyan biet-biet. Prang nyang pura-pura até maté biet-biet. Alah, hai droeneuh nyan kulakée bék ôk han tem peubuet, mubuet dah. Ka na tarék aju keuneuk ngieng dum na sakét, sabab geupeugah sakét that. Ha, geuteungoh meudawa lé malaikat geupeugah, "Ya Allah, kiban cara si Idris nyan? Ka lheueh kupeugah bék ikarat, ci tarék ju meuhan. Boh ci ju, ci ngieng peue ipeugah." Ka siap, ka, ci duek bupah geupeugah lé malée mawöt. Geuduek treuk. Ha, ci duek bupah. Nyoe bék kait. Gét, geutarék lé malée mawöt bacut-bacut. Gohlom habéh geutarek barô sikhan. Sakét that. Dudoe teuka lam teubiet, geukheun lé Nabi Idris, "Kaseb, ka keunoe." Nyang kaseb, peuet patot, nyang ka beureh, ka beureh. Ka hana jadeh, ka geupeuriwang patot. Kiban geutanyoe sakét, nyang ka kupatéh sakét. Gaya meunan lôn kulakée idin. Oh, bèk lé, gohlom habéh dua teuh. Peue? Lôn kon ka lheueh meuninggai, adak bacut. Kon ka lheueh neutarek nyawöng lôn lah. Hai ka lheueh. Berarti lôn kon ka maté, ya. Hai meunan maté kah ka udeb lom. Hai ka na ka neupuwoe lom. Bunoe lôn kon ka meuninggai uroe. Hai nyan. Ha, jadi meunoe. Syeuruga pat, nuraka pat. Oh, gohlom kiamat bèk ka tanyong nyan. Lôn ka lheueh meuninggai. Ilôn peunak ngieng syeuruga pat, nuraka pat, neubantu lôn siat. Singkat cerita, geupeugah lé malée mawöt, "Ya Allah, nyoe Idris kai meurunoe." Peue kajak tanyong syeuruga ngon nuraka, boh mé ju keudeh siat bèk gabuek. Mé treuk. Phon mé keudeh bak nuraka. Meureumpok ngon Malik Zabaniyah. Peue keunoe keudeh? Hana kuah eu-eu geupeugah Nabi Idris. Ya, eu-eu. Ubena lé raya u apui nyan. Idris, meunyo hana izin hanjeuet buka pintoe nyan. Lôn, keu lôn ka na idin, pakon lôn ka lheueh meuninggai ku, nyan hana patéh umpan nyan. Tanyong lom, geupeugah lé Allah Taala, boh jibuka tiang ayu. Neubuka pintoe nuraka, gohlom teuhah, hana tamong, gohlom teuhah. Barô geutarek boh gunci, barô iteubiet ashab bacut. Geuklik Nabi Idris, deuh u donya. Iblih teukeujot. Nyang geupeugah begitu dahsyatnya. Artinya geubuka hijab lé Allah. Bèk gawot, bèk susah di nyoe. Pat geuieb deuh keunoe. Ubena lé su keu Nabi Idris. Nyang bangai that awak nyan, nyang hana lupa mé jini nyang piah. Neubuka hijab, putra nyang ka susah that. Neupeudeungoe lé Allah. Kana ciri keujadian lam gampông, iklik burông lam lampôh jeurat, na lhèe teutabeuet kubu, sidroe ureueng beuet deuh geudeungoe ngon hana deuh, nan tam rasa deungoe meunan. Pah. Ka tahu teuh, muka teuh ka pucat, itanyong lé ngon. Putu. Nyan awak nyang deungoe ka meunan. Di ureueng di sampéng hana geuteupat, pat sudah na geudeungoe. Putu. Ka jideungoe putu. Hana putu. Lé ureueng nyang deungoe nyoe, nyang geupeudeuh deungoe lé Allah ngon keuheundak Allah Taala, ada suara nyang teudeungarkan bak ureueng jih, hana geupeuizin deungoe bak ureueng laén, nyan lagèe nyan bisa terjadi. Bèk susah teuh. Lheueh tôb nuraka, beudôh Nabi Idris geupeugah, "Syeuruga pat?" Singkat cerita, nyan teuh, intat bak syeuruga. Teuka trok lam syeuruga, meureumpok ngon malaikat, ngon Malik Ridwan. Ha, Nabi Idris geujak ka seutôt nan droe geuh. Sabab nyan bak pintoe syeuruga mandum na nan maséng-maséng. Gak kalon nan droe geuh, geulakèe neugunci geutamong. Geupeugah, "Oh, nyoe gohlom jeuet tamong, gohlom kiamat. Lôn ka lheueh meuninggai." Lagèe ka duek peusurak-surak meuninggai siteungoh bunoe. Padahai hana habéh meuninggai siteungoh. Lôn ka lheueh meuninggai, ka lheueh na izin bak Allah Taala nyoe. Bunoe keuneuk kujak keudeh bunoe. Keuneuk kujak bunoe ka kuah umat, na nan lôn, peue doang lôn. Jadi, hai peue jadi, kah ngon jih na. Kiban ya Allah, jok, jok. Ka geujok. Beudôh Nabi Idris geutamong lam syeuruga, geuwéh-wéh nyang bak pintoe droe, lam kama droe, geuwéh-wéh, geuwéh-wéh, na dudoe hana geuteubiet-teubiet. Watèe hana geuteubiet-teubiet, geutanyong lé malaikat, "Idris, ka trok watèe ata woe?" "Ka trok hai, bèk lé, nyoe ka trok peurintah jak woe." "Ho woe, jak woe gampông." "Boh neupreh lé nyoe tawoe." Geubeudôh Nabi Idris geuteubiet. Untuk peurintah. Untuk peurintah teubiet ka geuteubiet, sabab hana geumeudawa. Nyan peurintah. Lheueh geuteubiet geucok silop, silop ata geumè gampông. Silop Swallow na. Ha, silop Jepang, ha, silop Jepang gampông. Silop-silop nyan mè keudeh. Geucok silop, geukeubah dalam. Geubeudôh Nabi Idris geuteubiet u luwa. Watèe ka jadeh neutreun geupeugah, "Bèk ilèe, silop tinggai dalam." Nyan politik geupeugah. Nyan kon keu lucu-lucu, lam kisah memang lagèe nyan. Soe nyang peugah nyan? Rasulullah. Dalam kisah nyan, Nabi neucerita pemikiran, punani sifat, adakala naluri, IQ, kepandaian nyang na bak Nabi Idris luar biasa. Bèk tapike tanyoe keu mayang-mayang nyan. Bisa-bisa saja terjadi. Lôn silop dalam, bèk lé kuacok silop lé. Boh cok peugah-peugah. Lheueh geucok silop, meuhang teugeuteubiet lé. Mantap ngon uroe nyoe hana geuteubiet. Karena gohlom trok watèe tamong, peugötlah perdamaian. Gobnyan geutem treun lé keunoe, geukeubah lé Allah bak langèt keupeuet. Itu namanya hijrah. Pindah dari bumoe jak keudeh. Dan le berpindah-pindah nyan sampai trok bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Sigohlom Nabi tanyoe neuhijrah u Madinah, Nabi ka lheueh neujak u Habsyah, neujak lakèe perlindungan geujak dakwah Islam. Sabab tujuan hijrah untuk menyelamatkan iman dan memperjuangkan Islam. Nyan tujuan hijrah. Óh lheueh nyan Nabi neuwoe inan ka lheueh neuhijrah u nanggroe Taif, nyang dalam sejarah han jiteurimong lé awak Taif, ipoh Nabi sampai meudarah-darah. Diusé Rasulullah lé keuluwarga, lé keuluwarga nèk geuh. Óh watèe dudoe Nabi geutanyoe geuwoe lom u Meukah. Watèe geuwoe u Meukah, lheueh nyan keuh teujadi Isra dan Mi'raj. Nabi woe Taif, baru Allah Taala neutakdirkan perjalanan Isra dan Mi'raj, geupeuwajéb seumayang lima watèe, ka trok keunoe u donya. Kemudian Nabi neupakat seumayang, ka bèrèh, óh watèe ka berkepanjangan kezaliman, makin treb makin parah buet awak kafé Meukah, baru peurintah Allah Taala. Di saat na pertanyaan bak sahabat, peue na pré seumayang peue hana? Pakon tanyong pré seumayang geutanyong lé Nabi? Nyoe ipeugah lé Abu Lahab, soe nyang seumayang ipoh itanom udeb-udeb. Wahai Rasulullah, lôn aneuk céng-céng pram dah. Lé ureueng nyang beuh-beuh na ya geuh. Tapi ureueng nyang ban-ban tamong mantong gli-gli alah. Treun ayat. Nyan inan treun ayat antara laén. Meunyoe ayat teuntang hijrah le, tapi óh watèe Nabi neubeurangkat ayat, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Hai Muhammad, peugah bak umat nyang ka beriman, "Ya ibadiyalladzina amanu, wahai hamba nyang beriman kepada Allah, inna ardi wasi'atun, bumoe nyang ka lheueh geupeuna lé Allah, kon Meukah tok, luwah that bumoe Allah Taala. Na Madinah hai pat nyang leubeh lagak, nyang leubeh aman, leubeh luwah. Inna ardi wasi'atun, bumi yang telah Aku ciptakan itu sangat luas," kata Allah. "Fa iyyaya fa'budun, jangan cari-cari alasan untuk tidak beribadah." Karena gak lakèe pré seumayang. Meunyoe memang sembahyang na pré gara-gara gasien, meunyoe gara-gara meucupet udeb, gara-gara susah, gara-gara alasan lagèe geutanyoe peugah, meunyoe memang jeuet pré seumayang, kon keu geutanyoe geupeupré lé Allah. Keu peureuté Abu Bakar jameun nyang keuneuk peupré. Keu Saidina Ali nyang payah geupeupré, tapi keu ureueng nyan hana pré. Watèe geulakèe pré seumayang kareuna han jeuet geuseumayang lé, ka darurat meunyoe bit geuseumayang bit ipoh, Allah neupeugah, "Kubah Meukah, kubah peue nyang na, beurangkat, fa iyyaya fa'budun." Tugaih gata ibadat keu Lôn. Beudôh para sahabat bandum kompak meninggalkan kampung halaman, meninggalkan harta yang telah diusaha sekian lama. Rumoh, harta, peue nyang na, beudôh sahabat bandum kubah i Meukah, jeuet keu milék awak nyang na Meukah, i Meukah, irampok harta geuh, hana susah. Karena Allah ka lheueh neupeugah akan neugantoe laén deungon harta yang lebih baik. Beudôhlah sahabat teubiet jak u Madinah. Watèe nyan geukorbankan. Keusimpulan, bèk tamita alasan cara meutuwah hase taibadat, hase geutanyoe tajak beuet, hase pulan, hase pulen, gara-gara udeb meucupet, udeb susah. Dubna susah tanyoe deungon susah ureueng jih. Tapi setelah ureueng nyan hijrah, artinya memperbaiki akhlak, budi dan pekerti, dengan tujuan menyelamatkan iman pribadi dan keluarga, memperjuangkan agama pribadi dan untuk menyemarak, untuk memperluas kekuatan Islam. Akhirnya, ureueng nyang tinggai di Madinah geubri perlindungan lé Allah. Nyang bèk tajak peugah alasan nyoe, alasan jih. Meunyoe memang hase taibadat inoe i gampông, mantong luwah that gunong Allah, jak mita parang ceumeucah, cok aneuk-aneuk mé u glé, nyang peunteng beuna ibadat. Meunyoe i rumoh geutanyoe hase tajaga lé aneuk, meunyoe i gampông aneuk tanyoe han jeuet tajaga lé, han tatu'oh yue seumayang lé, cok jih ikat jaroe ikat gaki, jak keubah lam dayah. Dayah uroe nyoe adalah teumpat hijrah terbaik bagi generasi yang ingin menyelamatkan Islam. Lam dayah nyang na seumayang jamaah lima watée ureuëng. Nyang na seumayang jamaah lima watée, udeb seumayang duha, udeb tahajud, na puasa-puasa sunat, na ratib, na zikir lain sebagainya, artinya nyang teratur, nyang meuhi meusyariat lam pesantren ureuëng. Kon nyang taneuk peugah, di luwa pesantren hana, tapi nyang terdata. Nyoe kon tajak peuleubeh pesantren. Memang pesantren nyan cit leubeh. Leubeh droe. 6 thon aneuk geutanyoe ijak u dayah, insya Allah Taala glah keudroe, glah keugob. Tacok aneuk 6 thon tajak keubah lam dayah. Bit ibeuet hana iwoe-woe. Tajaga ubé ék tamampu tabantu tanyoe, tabantu i gampông. 6 thon iduek lam dayah, insya Allah, meunyoe beutôi jih nyan beureukat geubri lé Allah, kon keudroe mantong glah, keu keugob glah. Iwoe inan ka jeuet ipeubuet adoe-adoe i gampông, dan jeuet idong imum, jeuet nyoe, jeuet jih. Ci yue dong imum bak awak nyoe nyang hana ijak beuet, nyang memang na peundidikan nyang kon peundidikan lam dayah. Piôh-piôh. Ureuëng jak u pesantren hana masalah nyang hana mampu gobnyan selesaikan, kalau memang Allah mentakdirkan selesai, selesai. Hai meunoe contoh, na ureuëng geumeudawa lam gampông taeu kan? Geumeudawa ka paki lah lam gampông. Antara ureuëng nyoe ngon ureuëng jih ka dawa ka paki. Óh watée geujak keuchik ngon keuchik paki, geujak tuha peuet ngon tuha peuet paki, tapi watée geujak ngon Teungku Imum, ikeue Teungku Imum han geumeuke keu jih. Ilikeue Teungku Imum, Teungku Imum teuna. Tapi ikeue nyan han geumeusu. Pakon? Na marwah, na aura. Hai nyan tergantung Teungku Imum nyan pih na geuamalkan sesuai dengan ileumèe. Na até gampông, ya ilakée ikat ngon Teungku Imum. Salah droe Teungku Imum nyan kadang geusi geuyue ikat droe geuh. Ha. Nyang bék mita alasan. Nyoe uroe nyoe geutanyoe ka trok watée bangkit. Nyoe payah berhijrah teuh, bék rugoe tapeugah acara nyan. Ngon beureukat buleuen Muharram, ngon beureukat tahun baru Islam, dengan beureukat mukjizat Nabi Muhammad, dengan beureukat mukjizat Al-Quran, dengan beureukat karamah nyang na bak aneuk yatim fakir miskin, dengan barakah nyang na bak uroe Asyura. Semoga Allah neupeumampu geutanyoe untuk berhijrah kepada arah yang lebih baik. Uroe Asyura adalah uroe kemenangan bagi ureuëng beriman dan kehancuran bagi ureuëng nyang lawan Allah. Sepanjang zaman, hana pernah nyang nan ureuëng lawan Allah udeb gobnyan tenang dalam dunia. Bahkan, terkadang-kadang geuazab lé Allah Taala dengan azab yang luar biasa. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Bék meudaleh gob watée susah tanyoe. Allah Taala neupeugah, "Keupeue kajak peudaleh keu gob susah kah? Keupeue kajak teunak gob gara-gara hana mangat udeb kah? Kon droe kon gob nyang salah, droe keuh ka peugét masalah ngon lôn," geupeugah lé Allah. "Man a'rada an dzikri," beurangkasoe mantong nyang plueng bak aturan lôn, beurangkasoe mantong nyang hana patéh peurintah lôn, geupeugah lé Allah, beurangkapeue peurintah nyang ka talawan, beurangkapeue larangan nyang han geutanyoe jalankan, tanyoe talawan Allah, nan teupeue geubalah lé Allah Taala inoe lam donya, "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Allah akan membalas orang-orang yang menantang Allah hidup dalam keadaan menderita. "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Allah geupeuseumpit udeb geutanyoe walaupun tanyoe taéh dalam rumoh raya. Keunan peurasaan lagée nyan kah? Rumoh ka lheueh, kama lagak, lumpue lagak, tapi titrok rumoh hangeut teuh. Nyang paih tateubiet lom. Peugét rumoh ubé raya, mewah lom. Até kulupi, teungeut lam gua kamé. Iba amplam ni. Peue teubiet ubak jamok, ya, ihu ubak jamok, ya. Peugah lantoe ya refreshing. Stres. Até tanyoe hana teunang lé. Uroe tamat péng, hana péng susah wajar. Nyang bermasalah nyang gura lom, péng saja udeb susah. Rupanya inan deuh keuteunangan kon bak péng, keuteunangan kon bak keuhidupan, tapi keuteunangan kiban hubungan geutanyoe deungon Allah. Maka sigohlom tapeuhijrah badan, peuhijrah até lé. Até ka item, ka, meunyo ka item até nyan badan ijak keudroe. Lagée ureuëng aneuk muda lam gampông na, nyan até ka ineuk meunikah, han sép jeulamé jimuat keudroe. U laôt, u laôt ijak. Barokon tapakat eungkot ka trok darat, ayo cok dan na buet peugah. Hai kujak lôn teungeut. Tapi até ka ineuk meukawen, nyan. jameun keudroe, u lampôh item jak, nyan boh-boh sawét duroh ka item piléh. Pakon, até ka yakin that untuk meunikah. Lagée ureuëng inong beu manoe, até karab meurumpok lakoe, nyan ka manoe that. Budak that habéh. Jilbab that meugantoe. Ha, rumoh hana payah yue, gleh keudroe sampoe. Nyan berarti ka laén. Ha, nyan ka jeuet tapareksa pakon ka meunan. Peue ka meujén ataupun memang ka beurubah. Kadang tika masyarakat muai papan lé meurampok. Hijrah nyan tergantung dari até. Meunyoe tanyoe taseumiké keu akhirat, beutamong dalam syeuruga, dari uroe nyoe, dari lam donya, pike ju kubah até di lam syeuruga. Lôn han kutamong lam nuraka, pokok jih lôn kutamong syeuruga. Nyan até ka tapeugah tatamong dalam syeuruga, na jalan untuk tamong dalam syeuruga. Na aturan untuk tamong dalam syeuruga. Nyan badan geutanyoe mampu keudroe. Lagée suboh tanyoe hai tabeudôh na, teungeut that. Asai tanyoe hai taseumayang ka buet that. Luhôi tanyoe hai taseumayang karena leumoh that. Tapi 'oh watée teuingat keu syeuruga, teuingat keu dalam kuburan, lam teungeut teungku meubeudôh keudroe. Gadôh teungeut até ka ingat keu azeub kubu. Até geukheun teuingat gohlom trok, berarti pikeran ngon até ka item tamong dalam kuburan, nyan insya Allah Taala ka göt akai geutanyoe. Meunyoe tatanyong kiban cara tameulayi teuma biya, pinah akai lé. Pinah akai brok, cok akai göt. Ingat nyang beutôi, kubah nyang salah. Nyang beutôi ingat keu maté. Tapi susah. Kita membicarakan kematian bagi orang yang telah mati hatinya, nyan susah. Tajak peugah maté bak ureuëng nyang ka maté até, nyan hana faedah. Tajak peugah neuraka ngon syeuruga bak ureuëng hana yakin keu Allah, nyan susah. Awaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Ureuëng hana turi Allah, nyan hana peugah droe geuh na agama. Agama na geupeugah droe geuh, tapi buet tan nyang geukheun ureuëng hana turi Allah. Meunyoe ureuëng geuturi Allah, adak beurangkaban susah, gobnyan ata geuyue lé Allah Taala geupeubuet. Nyan na timang-timang keudroe nyan. Lôn kutimang keudroe lôn, droen timang keudroe nyan. Étna ka tamagama ngon Allah. Étna ka taturi tanyoe agama Allah. Ka uroe Asyura, Allah Taala geuciptakan Nabi Adam, nyoe keumuliaan uroe Asyura tapeugah beu. Na padum-padum boh keujadian luar biasa, artinya keumuliaan nyang geupeugét lé Allah Taala, Allah Taala neuciptakan pada hari Asyura, artinya Allah Taala neupeuna ata nyan bak uroe Asyura. Putra-putra nyang na bak uroe Asyura, le macam. Antara laén, nyoe nyang ka meutuléh lam kitab raya-raya. Dan na nyang hana meutuléh, nyan kon makna jih hana. Na, teuma hana geutuléh bandum. Nabi Adam neucipta lé Allah Taala dalam syurga. Siti Hawa neucipta lé Allah Taala dalam syurga. Nyang peureulée tanyong, peue uroe Allah neupeuna Nabi Adam? Uroe Jumat. Bak buleuen peue? Buleuen Muharram. Tanggai peue? Tanggai 10. Nyoe singoh Jumat, ha? Nyoe keuh? Ha, berarti singoh Jumat, 10 Asyura. Nyoe peureuseh. Nyoe keuh lagée nyoe keujadian jameun, paih uroe Jumat, 10 Muharram, uroe Asyura, Allah menciptakan Adam. Dubna hebat uroe Asyura. Nah, keujeuet meunyoe tapeubuet ibadat luar biasa. Ka. Nabi Adam geupeutreun u donya lé Allah Taala peue uroe? Jumat sit. Peue tanggai? 10 Muharram. Ka dua geuh. Nabi Adam, nyoe mantong Nabi Adam. Nabi Adam neumeudoa bak Allah untuk kembali ke syurga. Peue uroe geuteurimong doa Nabi Adam lé Allah? Watée Nabi Adam doa, peue geubaca lé Nabi Adam? Doa nyan na dalam Al-Quran. Nyang bunyi jih antara laén, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan doa Nabi Adam. Karena geubaca lé Teungku Imum kan, "Allahumma rabbana, Allahumma rabbana inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Singoh putra tabaca, nyan geuyue peuleueh. Antara laén, bèk neubaca that-that thon. Istighfar, adakala tabaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan saboh doa, doa Nabi Yunus. Pajan geuteurimong doa Nabi Yunus lé Allah? uroe Asyura. Nabi Yunus teubiet dalam pruet eungkôt. Seujarah gobnyan iuet lé eungkôt lam laôt. Uroe 10 Asyura geupeuriwang balek lé Allah Taala keunoe u darat. Neubaca doa, neuakui lé Nabi Yunus, "Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Peue salah keu Nabi Yunus? Nabi Yunus gobnyan hana salah, tanyoe kheun, peue-peue bèk tapeugah salah. Ha? Apa yang telah dilakukan oleh Nabi Yunus sehingga Allah Taala lagèe nyoe neujok keu Nabi Nuh, keu Nabi Yunus, keu Nabi Nuh, Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus gobnyan keucewa ngon umat geuh. Pakon keucewa ngon umat? Kon salah umat geuh, peurumoh geuh hana bèrèh. Nan toh akai peurumoh Nabi Nuh nan tom deungoe? Nah, kupeugah yo. Beu dah. Kaji nyang peurumoh tanyoe na lagèe akai nyan. Nabi Yunus até lajang keunan teupeue geupeugah, "Ya Allah," nyan doa geuh nyan. Nyan até geudakwah-dakwah. "Ya Allah, ilôn ya Allah lôn mohon bak Droeneuh, bèk neupeususah lôn lam donya ya Allah. Teukeudi, bèk neupeususah lôn uroe kiamat. Teukeudi meunyo na susah nyang neubri keu lôn bak uroe kiamat, ya Allah, beurangkadub mantong susah nyang jatah lôn uroe kiamat, neubi inoe donya mantong ya Allah. Ilôn han ék kupike ya Allah, meunyo susah uroe kiamat singoh. Sabab beu susah uroe kiamat lagèe meuribèe boh susah lam donya. Sideutik susah uroe kiamat meuribèe thon bandengan inoe lam donya." Neupeugah lé Nabi Yunus, "Ya Allah, andai kata na keususahan keu lôn bak uroe kiamat, lôn lakèe ya Allah bak Droeneuh, lôn mohon ya Allah, neutakjil mantong susah nyan keu lôn inoe donya. Teukeudi meunyo neuneuk jok ya Allah, neujok i donya mantong. Lôn ka siap lôn teurimong. Nyang bèk ya Allah lôn uroe kiamat na masalah. Meunyo na masalah lôn bak uroe kiamat, meunoe ya Allah, neupeuseuleusai inoe donya ju keudeh." Ka sabe-sabe geupeugah ata nyan, geutreun Jibril bak siuroe, geuyue treun lé Allah. "Jibril, ci treun keudeh u bumoe siat, ci jak tanyong bak Yunus nyan, nyan peue teuma ka ipeugah na ithèe. Nyoe nyan, bèk treuk kon lom." Gèt lé Allah, geutreun Jibril geutanyoe, "Idroeneuh peue teuma neupeugah bak Allah Taala?" "Ilôn kupeugah meunyo na susah uroe kiamat bèk jadeh, ilôn i donya nyoe mantong susah. Beurangkaban susah lam donya nyoe, beurangkapeue susah kutem theun. Beurangkaban hék lam donya nyoe lôn kusaba. Tapi meunyo uroe kiamat Jibril lôn han ék kupike." Neupeugah bak Allah Taala, "Ka beutôi nyan hana kubalek lé." "Beutôi ya Allah, ata ipeugah nyoe ka lôn tanyong." "Gèt. Peugah bak jih, meunyo nyan ipeureulèe keu geulantoe singoh, yue jak bak ujong gampông, nyan bak ujong gampông jih na rumoh saboh. Dalam rumoh nyan na aneuk dara saboh. Peugah bak jih, yue meunikah ngon si inong nyan." "Pakon ya Allah?" "Yue ju ilèe." Beudôh Nabi Nuh jak lamar lah, nyan bahasa tanyoe. Jadeh lah nikah. Pakon Allah Taala geutanyong dudoe lé Nabi Nuh, lé Nabi Yunus, "Keupeue teuma lôn jak meunikah lé Allah Taala ngon si inong nyan?" Tari si inong nyan, bèrèh. Brat, brat lagèe. Geutanyong lé Nabi Yunus, "Keupeue teuma meucéh ngon jih lôn meukawen, lôn meunikah, kan jeuet singoh ngon ureueng laén?" Neupeugah lé Jibril, "Ya Allah, nyan itanyong pulang-pulang, puléng-puléng kiban lôn jaweueb. Ijih ilakèe bak lôn, meunyo na susah uroe kiamat, bèk na uroe kiamat. Susah i donya mantong. Neuci bayang, akai peurumoh geulantoe susah uroe kiamat." Dubna hadeup keu Nabi Nuh, ubena susah uroe kiamat, lagèe-lagèe hi nyan i Nabi Nuh kiamat tiep uroe. Nyang keu meunan udeb. Tapi ék geusaba, geurilek keudroe geuh. Eunteuk di malam nyang geupeugah lé haba ngon Allah, "Ya Allah, brat that goe geulantoe akhirat, Nuh, saba ju." Nan teupeue, nan teu'oh akai peurumoh geuh. Nabi paleng ramé jamé watèe nyan, Nabi Nuh, Nabi Yunus. Nabi Yunus kok jai jamé geuh nyan. Nyan tiep uroe ploh droe, reutôh droe trok ureueng u rumoh. Hana geuteubiet geuh nyan. Su neulagak, paséh. Óh lheueh nyan neupeugah haba bagaih muphom ureueng. Ureueng sopan, peumurah. Dumpeue na bagaih nyan. Maka galak ai ureueng. Nyan mukjizat geubri lé Allah Taala kepada beliau. Bisa menenangkan orang susah. Sehingga hana hék geuh nyan bak geupeumeuiman ureueng. Nyan soe nyang trok meurumpok ngon nyan, mandum meuiman. Nyang weueh keu Nabi Nuh, Nabi Yunus, lheueh dimeuiman ikeue gobnyan, lheueh geubi ié dua aneuk, beudôh jamé keu kaya woe, beudôh peurumoh pintoe roh ipreh. Peue teuma ipeugah lé lakoe lôn nyang bak that nyoe, peue teuma geupeugah dum ngon, oh ma kuah ié geupeugah. Memang lakoe gata nyan beutôi-beutôi Rasul Allah. Kamoe nyoe ka meuiman mandum. Pungo kah. Peue pungo? Pakon kapeugah bak lôn pungo? Bèk kapatéh, lakoe lôn nyan ka trép gobnyan geupeugah haba. Nyan tiep malam geuéh ulèe u yup pungo nyan. Hana waras nyan. Meunyo kapeugah lé awak droe keu ka meuiman, na meudeh meunyo teukeudi kapeugah hayeue that gobnyan, meukumiman rot lôn. Kon na teukeudi geuéh malam awai nyan, jak-jak nyang geuéh meudeh droe geuh. Nyoe. Oh, macam kapatéh lé awak ka murtad lom. Beungoh geupeumeuiman seupôt di teubiet. Meugreb geupeumeuiman gohlom trok poh 3 malam ureueng ka iribang bak thon. Hai geupike Nabi Nuh, Nabi Yunus, geuplueng geuéh kapai, 'oh watèe dudoe ka teurombang-ambing kapai, nyan keuh nan seubab geugrôp lam laôt. Watèe neugrôp lam laôt ingin gobnyan peue lari daripada masalah jih. Hai geutheun lé nyan ban beuban. Tapi nyan geulantoe susah uroe kiamat. Makanya, tin peugah akai peurumoh neubrôk, neubayang. Meunoe tabayang, dai droen cupo bèk na peubrôk-brôk akai nyan. Ha, kok hi jih meudrui. Itanyoe lakoe, itanyoe peurumoh keunan tameudoa sabe kan. Ya Allah, meunyo teukeudi, ya Allah, neuneuk hisab lôn uroe kiamat, bèk neuhisab brat-brat that, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah, donya dan akhirat. Ya Allah, bèk neubri cobaan keu lôn donya dan akhirat. Neubri, ya Allah, meunyo memang lôn na jatah susah bak uroe kiamat, neupeukureueng, ya Allah, susah nyan. Neubi nyoe donya ju keudeh. Susah-susah lam donya, até maté seuleusai. Susah-susah lam donya, hana susah-susah that. Neubi, ya Allah, Allahumma hasibni hisaban yasira. Nyan nyang geuyue meudoa. Ya Allah, meunyo andai kata neuhisab lôn, neuhisab lôn bacut mantong bak uroe kiamat, ya Allah. Nyan doa nyang ka tameudoa nyan kadang ka geuteurimong lé Allah. Nyang keujeuet trok lam donya nyoe na ureueng susah ngon hareuta. Haba syara meudoa. Até ka geuneuk pupui uroe kiamat. Na peurumoh brôk akai. Ingat ju, Nabi Nuh brat lom. Na aneuk batat. Nabi Nuh kiban iga nyan batat aneuk. Kan hai tem ék kapai kah? Ikheun meurangkapeue keu Nabi Nuh. Dan ingat, Nabi Nuh treun dalam kapai watèe banjir bandang baroe jih nyang geukheun dalam Al-Quran, "Fastawat alal judi," tiba-tiba kapai Nabi Nuh bersandar di atas bukit. Fastawat alal judi. Judi nyan nan gunong nyang na di Irak. Salah saboh gunong di Irak geupeugah Gunong Jud. Tanyong lé ureueng. Walaupun jak peugah lé awak Jawa kan, kapai Nabi Nuh nyan, watèe nyan idéh i Jawa Teungoh idéh. Kiang ubak peuti. Masa u Jawa Teungoh na meuninggai idang keudéh u Sarem dah. Hai, nyoe ka maséng-maséng ka peureulèe droe teuka. Neukheun dalam Al-Quran, "Wastawat alal judi." Tempat bersandar kapai Nabi Nuh alaihi salam adalah alal judi. Judi nyan peue? Ateueh saboh bukét, nyang bukét nyan ateueh saboh gunong, nyang gunong nyan nan Gunong Jud. Pat Gunong Jud? Gunong Jud nyang ka didapati lé ureueng nyang seutôt, ahli-ahli lagèe nyang kana-kana uroe nyoe, ha. Gunong Judi nyan adalah salah satu gunong tertinggi nyang na i nanggroe Irak. Ka Jawa Tengah. Peugah na meurumpok, na kayèe jatoh. Peugah kapai Nabi Nuh nyan geupeugah dari kayèe jatoh, sabab na meurumpok uroe nyan kayèe abéh u. Ha, ti pareksa peugah hi kayèe gampông jih. Ha, ti tapareksa kong bak dama geutanyoe. Meunan-meunan lah, nyan sekedar peugah lah. Tetapi nyang idong kapai idéh ateueh gunong jih. Peue uroe kapai nyan idong? Peue uroe geupeutrok ie lé Allah Taala? Uroe 10 Muharram, uroe Asyura. Dan bak uroe Asyura ka na geupeugah peugöt bubur Asyura keuh. Dari pat seujarah peugöt bubur Asyura? Uroe Asyura keuh itimoh bak kayèe keulai. Nyang keunan biji-bijian nyang geupeusapat lé Nabi Nuh, nyang geupeugah lé Allah Taala, "Peuék beukal, wahai Nuh, peugah bak ureueng nyoe yue peusapat beukal bacut sapo, nyoe ie raya kupeuék, dan kon ék pura-pura, ék biet-biet, cukôp trép lôn putôh." Oh, watèe dudoe geumeudoa, lagèe doa nyang na dalam Al-Quran, peurintah Allah Taala, "Hai bumoe, kaweuet keudéh ie kah. Hai ujeuen, bèk lé kapeutreun, hai langèt, bèk lé kapeutreun ie kah." Geuyue geucabot lé Allah. Oh, watèe ka dihah tanoh iôn ie lagèe thot, Dudoe tiba-tiba tho ié. Watée ka tho ié, na tinggai aneuk kacang barangkapeue aneuk nyang tinggai bak makanan nyan. Treun Nabi Nuh dari lam kapai, geupeuteubiet binatang-binatang mandum ureuëng-ureuëng nyang seulamat, nyang beriman, geucok aneuk biji-biji nyan geusipreuk keulayi ateueh tanoh. Itimoh lah, artinya dari situlah kembali ada tumbuh-tumbuhan. Na aneuk kacang tanoh lom nyang basa tanyoe. Makanya itanyoe trok keunan geupeuingat lé nèk teuh, geuyue peugét bubur Asyura. Bubur Asyura beda dengan bubur-bubur laén. Makna jih, leubena jenis makanan nyang bisa dimasak, nyang mangat watée tapajoh, nyan geutagun ateueh uroe Asyura lé nèk-nèk tanyoe. Kacang tanoh, kacang ijo, kacang panyang, kacang kuneng, kacang nyoe, kacang jih duek. Óh lheueh nyan geuboh keunan putra nan, boh pana, boh jagong. Nyang biasa-biasa jeuet keu bubur, hana gak boh, boh timon Taiwan cit. Ha, bèk treuk droe na peugah bubur nyoe, boh-boh kan boh panah tok nyoe boh keunan. Boh-boh jambé na acang lam kacang ijo nyang ka keumah teuh. Ha, artinya hari itu adalah hari Allah Taala memberikan nikmat terbaik, makanan kembali geupeutimoh inoe di ateueh rhueng donya. Maka singoh tanyoe geubrat that geupeusunat, geuyue meuseudeukah biji-bijian nyan, mengingat kepada nikmat Allah Taala yang luar biasa. Nyang tapeugah jai that, pi jeuem kai teungoh 11 nyan ka seb ka. Ha? Nyan baroe trok Nabi Nuh, Nabi Yusuf gohlom, Nabi Ayub gohlom, Nabi Yakub gohlom. Óh lheueh nyan Nabi Musa, Nabi Musa gohlom, Nabi Isa pih gohlom. Óh lheueh nyan na lom Nabi Ibrahim gohlom. Óh lheueh nyan Nabi geutanyoe pih gohlom. Ha, tapeugah cuba Nabi geutanyoe. Allah Taala neupeupinah manikam dari sulbi Abdullah, ayah Nabi, bak uroe ataupun bak malam Asyura. Siti Aminah, baginda Rasulullah, pertama hamil nyoe, Bunda Aminah. Asyura, uroe Asyura. Allah Taala neupinah air seubab nyang paleng mulia nyang na dalam iéng Abdullah, neupinah dalam rahim Siti Aminah, ibunda Nabi. Dari situlah dasar Allah mentakdirkan sebab lahirnya baginda Nabi Muhammad bak uroe Asyura. Ingat, uroe Asyura itu adalah hari yang baik. Hari yang luar biasa. Neupeuhamil lé Allah, dalam ileumèe Allah Taala neutakdirkan kehamilan bagi Siti Aminah Asyura. Bak buleuen Muharram. Neupeulahé Nabi Ibrahim uroe Asyura. Neupeuleueh apui Fir'aun, Namrud, Asyura. Lham Fir'aun, Asyura. Iuet kaum Samud, Ad wa Samud. Óh lheueh nyan geukutok lé Allah Taala, geupeutreun azeueb bala di ateueh kaum Nabi Lut uroe Asyura. Nyan ateueh nama keuseulamatan bandum jatah ureuëng beriman neubri bak uroe Asyura, teumasok uroe nyoe. Dan bak uroe Asyura juga ada hari duka. Saidina Husein ipoh lé kafé cucoe Nabi uroe Asyura. Maka tanyoe jipeuleueh seulaweuet. Jipeuleueh seulaweuet nyan dari malam sampai uroe nyan, hari berduka lah. Dan na uroe keumeunangan cit, na uroe seunang. Lheueh apui Namrud bak ditot Nabi Ibrahim, uroe nyan cit. Óh lheueh nyan bak uroe Asyura, Allah Taala peuteubiet. Ha? Neupeuteubiet Ashabul Kahfi. Karena aulia tujoh geupeugah nyang na lam Quran Ashabul Kahfi, nyan uroe Asyura. Dan setiap daripada uroe Asyura, sahab pun na Ashabul Kahfi nyoe neuéh. Meuseue lagée nyoe neuéh phon. Ha, sithon neuéh lagée nyoe. Ha, neuéh lagée. Nyang geuyue lagée nyan memang. Oh, hana mampu tabiam nyang lagée nyan bantu, hai tabantu kadai tanyoe han sép péng trok tingkat nyan. Bék sidroe dan teungku ramé-ramé. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Nyan keuh nyan peureulée beuna kah infak dalam gampông. Ci peudeb infak nyan. Ha, nyoe ramé-ramé tanyoe, nyoe tamulai jujai tanyoe. Ha, neupeugét grup ta'awun saboh inoe di gampông nyoe. Di gampông Teupin Batée nyoe, neuci peugét grup At-Ta'awun neuboh nan. At-Ta'awun nyan bahasa Arab, bahasa Aceh bantu-membantu ataupun tolong-menolong bahasa tanyoe. Peue teuma keugiatan bak keulompok nyan? Nyoe ubé nyang kana tinoe, nyoe tacok seupakat lé, nyoe kutanyong ilôn, jalan ngon hana jalan bak droeneuh. Meuseu sibuleuen sapo nyoe ubé na inoe lé. Nyoe tanyoe nyang na i luwa ipat, nyang na dalam masjid nyoe, lôn tanyong nyoe bak ureuëng droeneuh. Inong agam, kon per-KK, inong agam nyang na di sinoe. Teukeudi tameuseudeukah lé geutanyoe sibuleuen sigoe. Meunyoe cuntoh lôn ureuëng peunduduek Teupin Batée nyoe lôn rôh inoe i gampông droeneuh, ataupun neupeuroh lôn sidroe. Jeuet siat ilôn gampông jih nyoe kutamong meunyoe bak nyoe buet. Ha, singoh neupeugah bak lôn, ho rot kujok, bak soe kuyue jok siat peutrok keunoe gampông. Meunyoe tapeusapat péng inoe i gampông sidroe ureuëng, 'an ukoran ureuëng nyang ka balek, nyang ka tamat SMA lah. Sibuleuen 10 ribée sapo. Ék na péng inoe 10 ribée sapo? Nyoe geutanyoe nyang na inoe lé. Nyang na neutunyok jaroe, nyang hana neutunyok jaroe. Meunyoe hana péng meu 10 ribée sajan neuh, sibuleuen neumita hana péng meu 10 ribée sajan neuh. Hék neumita hana teumpok péng 10 ribée. Sa treuk woe u rumoh, cok bajée, pasoe lampang, ék moto keupo jeuniet. Bék na duek lé inoe, icoh lé cangguek hana teu. Kon sombong. Hai boh peue lé 10 ribée péng han tateumé. Berarti ka hana lé kepercayaan udeb teuh. Na ureuëng gasien inoe gampông nyoe, sibuleuen geumita 10 ribée péng han geuteumé. Ék na? Na nyang gasien model nyan, meunyoe na neupeugah na? Hana biya, tapi dit that ureuëng seuôt, pakon ramé that awak kriet. Kutupat masalah ilôn sit nyang buet ku. Ci peugadôh kriet nyan ju keudeh. Nyoe ka trok buleuen Muharram. 10 ribée sapo. Nyoe malam nyoe ka neukheun na, neubi ngon han neubi nyan hom, pokok jih Allah Taala ka geutuleh bak malaikat. Meunyoe neutem jok 10 ribée sapo mantong, padum droe tanyoe inoe. Nyoe meunyoe tabileueng kadang na ureuëng meu-300 droe, ataupun meu-400 droe. Bandum kadang na bak binéh jih, padum boh KK gampông nyoe. Apa geuchik? Nyoe padum boh gampông lé meusapat keunoe? Lhée boh gampông. Nyang meusapat malam nyoe keunoe padum boh gampông? Na tahu ke? Na tahu lé kupeugah bang lé ngon arwah, ha? Bukan tahun. Nyoe gampông nyoe mandum. Na gampông laén lom. Ha, nyoe geutanyoe nyang na sinoe ju lé. Nyoe keulompok ta'awun meuseu. Ha, maséng-maséng pribadi-pribadi lah. Meunyoe cocok, nyoe treuk leupah kuwoe lôn neuduek rapat balek bék na meudawa ikeue lôn keunoe kudeungoe. Ha, nah. Meunyoe setuju, 10 ribée sapo. Ho tamé péng 10 ribée nyan, bak soe tajok, bak soe nyang tapeucaya inoe gampông, beuna keutua, beuna bendahara, beuna catatan. Péng 10 ribée nyan takubah sama rata. Meunyoe andai kata na ureuëng 300 droe, berarti lam sibuleuen na péng 3 juta. Man 2 buleuen, 6 juta. 6 juta na péng meunyoe sithon. Oh, luar biasa, Teungku. 30 juta na péng sithon. Sithon na péng 30 juta. Man lagée tasanton aneuk yatim tanyoe padum ploh droe nyoe. Kan sép péng nyan kah? Sép, Teungku, ilôn meunan kupeubuet-buet idéh dayah. Bék na pike nyoe kuak bi akai keu droe-droe ku hana kupeubuet. Kupeubuet nyoe nyang teungoh kupeubuet. Awak nyoe idéh dayah, aneuk miet dayah lôn yatim kon yatim simalam wajéb meuseudeukah 1000 rupiah. Nyang hana, nyang kuteupeue hana item tiek céléng, singoh beungoh gadôh ôk, kucukôp. Geutanyoe lé ureuëng keupeue cukôp ôk biya kriet. Hanjeuet tinggai ureuëng kriet sajan keu awak. Soe nyang kriet ka jiawai, ya mita syara droe keu ka. Teungoh lôn didik beucarông ni, harus hadir, putra, kehadirannya bermanfaat untuk ureuëng laén. Ho lôn mé péng céléng simalam 1000 nyan. Paleng kureueng óh watée trok top listrik hana lé telepon lôn. Ilôn hana lôn i dayah sering that hana, ka lôn jak-jak. Begitu trok jatah bayeue listrik, nyan péng 1000-1000 simalam, óh watée bayeue listrik sibuleuen trok 10 juta 500. 10 juta leubeh bayeue listrik sibuleuen. Pat tacok péng meunyoe lam tiba-tiba, nyan péng céléng nyan Teungku ibuka. Meunyoe na ureuëng i dayah 700 droe, simalam na péng 700 ribée. Man 700 ribée, 10 malam, ka 7 juta. Na péng kadang lam sibuleuen, dit tapeugah, 15 juta. Sabab na kadang-kadang ka iwoe gampông hana habéh ijok bandum. Man keu péng minyeuk ka sép kah? hana geuthèe lé ureuëng nyang geujak jok beuet aneuëk geuh sajan lom, ma ngon yah nyang geujok aneuëk bak lôn, hana geuthèe lé ureuëng nyan, seucara tidak langsung ka geupeubeuet aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien di Rauhul Mudi. Ngon péng 1000 ka ibeuet ureuëng 500 droe. Péng céléng, ya. Nyan malém awak nyoe teungoh. Pahala mandum ka awak meuseudeukah-meuseudeukah nyan. Dudoe barô trok keudroe. Ha, nyan meunyoe neumeutem-tem teungku, insya Allah jalan. Peurintah dalam agama, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Di ateueh peurtanyaan nyang na that nyoe, maka tolong deukati, hampiri, jak beutrok u rumoh, jak jeumput balek, putra peureulée gobnyan taci jok ilée tameuripée-ripée ramé-ramé. Artinya, pinah gobnyan daripada keterpurukan, insya Allah kita akan sama-sama bisa menjalankan agama. Wallahu a'lam. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، كافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين، وإلى أرواح أهل طريقتي وأهل سلسلتي هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين، وإلى حضرة من أجدنا هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله إلى أمة من الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Jadi, semoga beuna manfaat keu lôn, manfaat keu ureuëng droeneuh. Nah, yang paling penting, maka mulailah memperbaiki kehidupan untuk arah yang lebih baik. Nah, dan nyang teukeudi taneuk ngieng ureuëng putôh, ureuëng seudeh, ureuëng peudeh, aneuk yatim nyang na ureuëng gasien lam gampông, leubeh. Bunoe na lôn dong inan bak sagoe nyan, na aneuk yatim sidroe mirah ôk. Nyang sidroe treuk mirah sikhan. Lôn tanyong, "Ikah pakon mirah ôk keuh?" "Ata lôn cét jameun," geupeugah. Lôn peugah nyan bèk kacét-cét lé beuh. Gét. Nyang brat lôn bacut bunoe, lôn tanyong nyang bak ujong jih. Ôk imirah. Pakon neuk kah mirah ôk keuh? Hana kaboh minyeuk ôk nyan? Nyoe. Pakon hana kaboh? Hana minyeuk ôk. Soe po aneuk? Aneuk almarhum. Meunyoe na mak geuh inoe lôn lakèe meu'ah, kon lôn jak ungkit, kon lôn buka aib, tapi ngat tateupeue. Ngat tateupeue lé geutanyoe kiban peunderitaan awai. Jih hawai karapi, hawai neuk boh minyeuk ôk lagèe aneuk gob. Tapi hana minyeuk ôk. Meunyoe mantong inoe sinyak nyan, sinyak nyang bunoe nyang lôn peugah tanyoe, nyang lôn peugah, bunoe lôn kheun, nyoe kana péng beuh, nyoe kana seudeukah biôh, na biah. Ha, bloe minyeuk ôk teuh beuh, jeuet ikheun. Meunyoe teukeudi mantong keu inoe nyan, meurumpok ngon lôn dan. Ngat kujok minyeuk ôk bak lôn, ipat na minyeuk ôk lam mantong. Na minyeuk ôk lôn kubi keu kah. Meunyoe na inoe, ha, dang-dang bloe laén, meurumpok ngon lôn. Meunyoe hana, nyang lôn keuneuk peugah, nyan peusoalan udeb awaknyan. Bèk neutiek-tiek beuh, reuloh rayeuk di teungoh, reuloh runyoh teumandum. Risih nyang pertama. Tingkatan pertama dalam gampông, risih, tidak nyaman dengan kehidupan ureueng laén. Sabab tersisih. Risih karena tersisih. Dudoe óh watèe ka muphom deungon risih, até ka brat risih, resah. Nyan nyang ka gundah karab brôk akai. Watèe ka lewat daripada resah, nan teupeu keujadian. Rusuh. Lhèe boh kalimat tatuka huruf sagai. Risih, resah, ujong rusuh. Peue rusuh? Nyan ka ipeugöt keukacauan, iceumeucue. Ipeubloe nyang kon-kon, jih ka peureulèe péng ka rayeuk. Nyan meunyoe hana tabina, ka lheueh tangieng beurokon-beurokon. Semoga ke depan bèk na lé meunan-meunan, khusus di daerah geutanyoe. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.